Autoridade suku Relacolete bandu joven sira halo problema no hemu tua iha semitériu laran liuhusi programa Tara Bandu. Xefe suku Relacolete, Manuel Borges Sarmento, hato'o asuntu ne'e ba jornalista Timor Post, domingu loron 2 fulan Novembru, tinan 2025, hafoin partisipa misa loron finadu nian iha Kapela Sagrado Coração de Jesus Relacolete, munisípiu Ermera. Hanesan autoridade lokál, nia husu ba joven sira atu banati tuir sirkulasaun PNTL ne'ebé fó sai ona bandu joven sira konsumu alkohol iha semitériu laran, bainhira lori ai-funan no lilin ba rate. No antes ne'e kedas, autoridade lokál liuhusi xefe aldeia sira alerta ba sira atu kontrola sira-nia sidadaun sira no evita halo problema, halo krime tanba munisípiu Ermera aplika hela Tara Bandu. No loos duni katak, durante iha nia mandatu ne'ebé tama ona ba tinan rua, kazu konflitu iha suku laran menus i kuaze la iha. Bainhira iha ema ruma halo krime, nia sei fó han ema barak liuhusi nahe biti boot. Oke, di'ak, hanesan parte autoridade lokál nian, antes ne'e sirkulár sai ona husi PNTL, tanba ne'e maka sidadaun hotu ne'ebé maka pasa sira-nia matebian ne'ebé maka ba rate, lori ai-funan ba rate, sira tenke kumpre ba regulamentu ne'ebé maka PNTL sai ona. Hanesan parte autoridade lokál ita nafatin kontrola liuhusi ita-nia autoridade xefe aldeia no delegadu, delegada sira ne'ebé maka hela besik iha komunidade sira, para atu nune'e evita sidadaun sira ne'ebé maka dala ruma ba iha rate, dala ruma konsumu tua, bele mosu dezentendimentu. Tanba ne'e, antes ne'e ita informa ona katak xefe aldeia sira kontrola sira-nia sidadaun sira ne'ebé maka antes ne'e, kalan dia 1 kalan ne'e sira hadeer. Sei la autoriza kuandu ba lori ai-funan ba rate, bele ba vizita rate, soe ai-funan, bele fila, hakarak hemu, bele hemu iha uma, atu nune'e hadook an husi konflitu sira. Ida-ne'e maka ita orienta iha suku ne'e. Infelizmente, ore, besik ba tinan rua ne'e, konflitu ba krime sira la iha, ba sosiál iha ida rua maka iha, maibé la boot liu husi krime ne'ebé maka rezulta ba krime grave sira la iha. Tanba ita iha ne'e aplika regulamentu Tara Bandu. Entaun, husi regulamentu Tara Bandu ne'e maka regula ona komunidade sira la halo krime arbiru, tanba ita iha sansaun ne'ebé maka rigorozu, kuandu sé maka halo krime sei nahe biti no lulun biti no sei tara tan bandu ne'ebé maka halo. Portantu, totál populasaun suku Relacolete husi aldeia lima ne'e hamutuk 1970. No realidade hatudu, durante loron finadu, komunidade em jerál, liuliu joven sira kumpre sirkulasaun, tanba bandu ne'ebé iha, hodi la halo krime no konsumu alkohol iha semitériu laran. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.